agradeciendo a mi cliente que me trae a comerme un caldito porque dice que vengo llegando de Cancún y que vengo bien súper crudo, así me dijo. Entonces la verdad es de que pues creo que sí tiene razón. Me dijo que aquí estuvo Diego Rivera. Ayer ya no subí video porque ¿qué creen? Se van a reír de mí. La verdad es que estaba en el mar grabándome ahí y ¿qué creen que pasó? Que se me resbala el celular y que se cae. Y luego dije, bueno, es contra agua, eso esperaba yo. Pero ¿qué creen? Que ya no prendía. Yo chin, y no prendía y no prendía. Hasta hoy prendió. Por eso hasta hoy los saludo. Dios los bendiga mucho. La defensa más leal. Bendiciones desde Ciudad de México. Un gran abrazo a todos. La defensa más leal.